Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 24 hk'awꞈ, July ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka nehˉ 5 leh 6. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ le, ประสบการณ์ experience k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˇ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paiˍ jaw ve chaw k'o, oˇ paiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'awꞈ paiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te g'a ve pa taw, teˇ pawˆ g'a hpuˇ taˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh k'o, chi kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ, maˇ biˇ sheˍ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Le, အတွေ့အကြုံ k'oˆ ve ประสบการณ์ ceh tiˉ, le, experience ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ lawꞈ. Lawꞈ gaˇ k'o, a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yaꞈ sheh Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3, ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, a htoꞈ ma k'oˆ a le, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va le. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ k'oˆ chaw nawˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve a ceh tiˉ nawˬ taˇ cuˇ nawˬ taˇ te. Hk'aˬ hk'e hpuˇ jaw-a kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ jaw-a kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma henˇ leh hk'aˬ ma shiˍ-a kaꞈ yaꞈ piˇ, teˇ ceuˬ te-a yoˬ k'o, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve chi ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ ceh tiˉ te k'ai ve htaꞈ pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ awˬ hkuiˉ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17, ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo gaˬ la ve. Cawˬ law, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ ve, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˬlaˆ iˉ kaˆ lawˬ hk'oˆ lo nawˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkoˆ k'ai peuˬ juˇ fuiˍ taˍ yuˬ k'ai. Haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ ca hkoˆ taˆ-e. Haˉ hpawˇ htaꞈ nawˬ dawˆ piˇ-a. Ngaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ ve haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh chi ma kuˬ hpawnˬ leh, haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ leh yawˇ juˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te pa taw iˉ kaˆ tawˆ la ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 20, ka nehˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo teˇ kaˬ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ hk'anˇ leh k'awꞈ beu ve, liꞈ suh piˇ te ve laˇ k'awꞈ k'oˆ htaˇ, Moˉseˍ chi G'uiˬsha k'awꞈ na nyi leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, teˇ pawˆ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo taˆ-e leh haˉ hpawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ-a. Iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Moˉseˍ kaꞈ beuꞈ g'aꞈ beuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ leh, nawˬ hui awˬ pon haˉ hpawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, yawˇ juˇ fuiˍ taˍ te nyiˇ hk'e haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a ve yoˬ. Dawˆ piˇ-a pa taw iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha hkawˇ a poˍ leuˉ ve pa taw, oˇ ve teˇ hkui k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na ngaˬ hpfuhˆ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ maˇ g'a loꞈ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ ma lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na piˇ-oˬ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le. Moˉseˍ yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve yawˇ nyi ma hk'aw keu-a ve, awˬ lawn pawˆ teˇ pawˆ htaˇ haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a ve pa taw tawˆ la ve. Yaꞈ pa dawˆ piˇ-a k'o tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ shiˍ yawˇ nyi ma hk'aw yoˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi a htoꞈ ma le, tawˇ yaw piˇ-a ve. G'uiˬsha awˬ tawˇ yaw piˇ-a mehˍ, taˇ dawˆ mehˍ, taˇ dawˆ mehˍ teˇ ma k'o naˉ tawˇ yaw piˇ-a, tawˇ yaw k'o iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Moˉseˍ yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ cuˇ leh dawˆ piˇ-a ve. G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ceh tiˉ yawˇ cuˇ-a ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e. Yaꞈ pa ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ a yehˇ maˇ uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yehˇ uiˍ jaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, teˇ nyi teˇ caw caw ve le, behˬ heh maˇ meuˇ paˍ teˇ hpaˍ te leh teˇ nyi ve teˇ caw caw ve, hkawꞈ nyi hkawꞈ caw suhˍ nyi gaˬ leh mvuhˇ shawˉ teˇ htaꞈ te suhˍ caw caw leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ hk'e behˬ heh maˇ zuhˆ meuˆ piˇ-a leh, zuhˆ kuˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ la ve lonˉ paˆ ce leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'a taˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ bawˆ g'a taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ liꞈ 7 awˬ hk'aw lo Aiˬ k'oˆ ve venˇ htaꞈ taˇ k'awꞈ jaˆ nyi tcuh ve, oˇ venˇ maˇ uiˍ law, chaw maˇ maˇ law, ca taw ngaˬ hui chaw chi ma ma k'ai tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, chaw 3000 g'aˇ ceh k'ai leh ca bawˆ-e k'oˆ ve, chaw 3000 g'aˇ k'ai leh ca bawˆ-e ve shu g'aꞈ va laˇ ve 39 g'aˇ shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw le, htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha yawˇ maˇ na ve le. Yeˍriˆhkoˇ la ve lonˉ chi hui hui ve a naˉ, maꞈ maˇ bawˆ neˇ kuˬ caw ve ceh neˇ paˆ ce ve a. Aiˬ ve k'o chaw chi hiˉ ve a, chaw 3000 g'aˇ k'ai ceh ca te g'aꞈ te maˇ lawꞈ. yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ ceh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw chaw 39 g'aˇ suh ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve Aˍhkaˍ pa taw kaꞈ G'uiˬsha yawˇ g'a chiˇ baˬ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve, ngaˬ hui dawˇ g'a ve htaꞈ ceh teˇ cuˇ leh kanˉ te k'o maˇ biˇ lawˬ k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 5, 19 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ G'uiˬsha na nyi ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ngaˬ g'a ca bawˆ e tuˬ ve laˇ k'oˆ ve, ca bawˆ e loˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw ca bawˆ e ve bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22 gaˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha chi teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ca bawˆ e tuˬ ve laˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ na ve k'o Daˍviˆ chi, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ bawˆ g'aˇ-oˬ naˉ, k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve pa taw ca bawˆ e, g'a ca bawˆ e tuˬ laˇ k'oˆ k'awꞈ na htaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Chi teˇ pawˆ hk'a leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ hteˇ taˇ loꞈ e. Oˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ pawˆ cehˬ hpawˇ le, hk'awꞈ nawˉ pawˆ caw leh loꞈ e, hk'awꞈ nawˉ caw leh hk'awꞈ nawˉ caw bawˆ piˇ-aˆ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e teˇ pawˆ yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caw leh k'awꞈ bawˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'a taˇ ve yoˬ. Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ teˇ pawˆ bawˆ leh g'aˇ taˇ-oˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ca k'awꞈ bawˆ e kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'awꞈ na chehˇ le. G'uiˬsha chi awˬ g'uˇ suhˍ lo mehˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caw bawˆ tuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na leh bawˆ e htaˇ g'aˇ ve. Chaw Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo yawˇ maꞈ bawˆ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ va, bawˆ g'aˇ taˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ cuˇ. K'o yawˇ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ teh. Yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve, maꞈ bawˆ teˇ pawˆ le g'aˇ ve kaꞈ yawˇ oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha na ve, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve. Ca taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hpehꞈ la taˍ ve. Chaw hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ le. G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a g'aˇ va ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ kanˉ te ve teˇ yanˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ maˇ te le. Caꞈ maw tawˇ ve chaw teˇ hpaˍ caꞈ hk'aˇ hk'aˬ ve teˇ hk'aˬ teˇ hk'awꞈ tawˇ k'ai kaꞈ caꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw chi hk'e maˇ heˆ. Leh caꞈ tawˇ kuiˬ k'o tawˇ ve, laꞈ sheh tawˇ kuiˬ k'o tawˇ ve k'oˆ ve hk'e le yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ pawˆ k'o teˇ ceuˬ te ve le. Teˇ pawˆ k'o ca bawˆ e loˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ caw e leh k'ai k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'o taˇ k'ai k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'o liꞈ hkawˇ ceh k'a leh k'ai k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'o awˬ hkiˇ shawˍ leh laˬ k'oˆ ve naˉ, teˇ kaˬ teˇ kaˬ G'uiˬsha maꞈ bawˆ k'o g'aˇ tcuh ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ taw teˇ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ chi maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, nawˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ceh tiˉ nawˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o hpiˇ ve, ca taw aˬ htoꞈ ma te le. Hk'aˬ hk'e ve kanˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ caˇ mawˇ ve ciˍ pawˇ shi-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, laˇ mawˇ hk'e le ciˍ shi-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ te sheˍ htaˇ awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ na nyi, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Oˇ hk'e te k'o G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ nawˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 37 awˬ tawehˇ 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˬ, mvuhˇmiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tawehˇ 5 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tawehˇ 40 awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ponˬ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, nawˬ ve cuˇ yiˍ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve naˍ baꞈ teˇ tehꞈ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh chaw yaˇ htaꞈ ca g'aˇ va ve chaw chi awˬ shehˇ shiˍ deˇ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ chehˇ ve chaw k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˉ leh hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ, cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ, paw sha ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ nawˬ nyi ma taˇ uiˍ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, aꞈ kehˉ daꞈ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, a shu geh g'a ca tuˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a ca tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a k'oˆ piˇ tuˬ ve, g'a yaw piˇ tuˬ ve, awˬ bon naꞈ laˇ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a kaꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, nawˬ laˇ mawˇ hk'e le ciˍ pawˇ shi-oˬ kaꞈ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw awˉ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ tehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ naꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le te, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a va-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, yehˬ k'a awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha teˇ geh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hpaˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te piˇ g'a te biˇ g'a tuˬ leh, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, ca tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, yehˬ awˬ pon kanˉ awˬ pon yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca tuˬ henˇ tuˬ yawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hpuˇ g'a mawˬ htawˇ, hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh na nyi ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le htaꞈ te k'ai ve pa taw, maˇ yaꞈ ve maˇ hpiˆ ve leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va puiˉ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo chehˇ haꞈ na gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh na e la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ leh nyi ma luˬ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve hk'e, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˍ haˍ sheˆ haˍ ve oˉ k'oˍ heh ve naˍ paw htu ve chaw teˇ hpaˍ, k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Yawˇ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Chaw daꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ pa taw daꞈ ve awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yehˬ k'a ha lehˬ ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, k'oˆ sha yaw sha maˍ sha ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve laˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai puiˉ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'oˆ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.